i pehpar aw in thutlangtar ka duhmi cu kumkhua daih rundamnak, kumkhua daih runhimnak, eternal security ti hi tuizan i sim ka duhmi le thazaang la tlang dingah timtuahnak ka neihmi si. Thlacamnak ka run nei hmaisa ta ding. Duhdawtnak le zaangfahnak thawi a khatmi Bawipa, na zaangfahnak mithmai ṭha in coter i, sunglawi zet in na thu thawi pawlkom awknak caan ṭha le sangka duhum zet tla in onsak lehsal ruangah kan lung a awi tuk. Kan hnenah sim na duhmi le zirh na duhmi na fale pawl in sim in zirh in thazaang thar in pe lehsal hram in, na thu hmangin tuizan ah kan nunnak a thar in cawm lehsal hram dingah na zaangfahnak i hramtang ah kun in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam si, kan Pa kan Pathian. Amen. Khristian pawl i kan neihmi kan Baibal hi kan zingzoi asile Semtirnak in Thuphuan tiang kan zoh asile, cui Khristian pawl i Baibal hi rundamnak cauk ti uh sehla kan sual lo ding ti khop in rundamnak thu thawi a khatmi Baibal cauk pakhat a si. Rundamnak, salvation ti thawi pehpar aw in Thukham Hlun uk 39 ah hin voi 119 a lang i, Thukham Thar ah hin voi 46 a lang i, a zaten voi 165 hi kan Baibal sungah rundamnak timi ṭongfang kan hmu thei. Cule rundam timi, saved timi hi Thukham Hlun ah hin voi 225 kan hmu i, Thukham Thar ah hin voi 122 rori kan hmu. A zaten voi 347 rundam timi ṭongfang hi Baibal ah kan hmu i, cule rundamtu timi thawn pehpar aw in Thukham Hlun ah hin voi 15, Thukham Thar ah hin voi 24, a zaten voi 39 rori Baibal sungah hin kan hmu i, cutin kan Baibal hi rundamnak Thuthang Ṭha cakuat ti zawng khal in a bu pumpi hi ko khal uh sehla kan sual lo ding ti khop in rundamnak thu a khahnak Baibal Pathian thu a si. Cui rundamnak timi cu ziang so a si? Rundamnak timi i ṭongkam tuizan i kan thupi cu kumkhua daih rundamnak ti a si si khaw. Rundamnak ti hrimhrim hi ziang khi so a si? Ziang vek hi so rundamnak kan ti ti le cu, rundamnak timi i sullam cu damnak asilole ṭanpitnak asilole luatternak, nehnak tinak a si. Cule Thukham Thar zawng i kan zoh khal asile cu, thinphannak le harnak sung ihsin, vansannak le khuaruahharnak sung ihsin himter, asilole luatter, thihnak ding sung, thlaphannak sung ihsin humhim, luatter timi hi rundamnak timi i sullam cu si. Cucu, cu thawn pehpar aw in cui rundamnak timi ṭongkam cu Baibal Thukham Hlun ihsin Thukham Thar lakah thil tampi hrangah hin rundamnak timi ṭongfang a hmang ding nain, tuizan caan ah langter ka duhmi cu Pathian in misual in rundamnak thawi pehpar aw in langter ka duh. Cucu, a pakhatnak ah minung cu misual a si i rundam ṭulmi a si ti hi Baibal in in zirh dan si. Rom bung 5 cang 12nak ahcun sualnak cu mi pakhat ruangah leitlun ah a lut i cui sualnak cun thihnak a tlunpi. Cu ruangah mi hmuahhmuah cu an sual ṭheh i thihnak in mi hmuahhmuah cu a ciah tiah, mi hmuahhmuah cu an sual tiah Baibal in a ti. Cu ruangah mi hmuahhmuah ahcun kan tel maw ti le cu mi hmuahhmuah kan tel thluh. Amah lawngte kan tung kha mi hmuahhmuah kan si tiah nan rak ruat aw pang i mi hmuahhmuah kha nan si lo, mi hmuahhmuah kan si lo i kannih cu mi hmuahhmuah lakah a telmi kan si. Mi hmuahhmuah cu Baibal in misual tiah a ti ruangah mi hmuahhmuah lak i a telmi nang khal misual na si tinak si. Cucu misual na si i mi ṭhalo na si ti hi Baibal ah el theih loin Pathian thu in in simmi si. Cucu John Rom bung 3 cang 9nak ihsin cang 12nak tiang kan siar a si ahcun hitiin Jews mi pawl in an von ṭongter riai. Cuti a si le ziangtin kannih Jew mi pawl hi Anih hnakin kan cungcuang maw tiah Jew mi pawl cu Pathian neitu kan si ruangah, Pathian ih miphun kan si ruangah Judah mi pawl hnakin kan cungcuang deuh lo maw? Kannih hi kan fel deuh lo maw? Kan ṭha deuh lo maw? Tiah thusuhnak an run tuah ih, cungnung cuang lamlam hlah, ziangahtile Jew mi le Greek pawl zaten sualnak hnuai ah an um thluh tiah kan rak puh. Miding fel zohman an um lo, an um lo, pakhat te hman an um lo. Cang 10nak ahcun miding fel zohman an um lo ih minung pakhat te khal an um lo a ti. Cang 12nak te ka run siar ta ding. An zaten an rak pial ṭheh. Hmun khat ah mi ṭhahnem lo ah an cang. An zaten lampial thluhmi an si. Hmun khat ah mi ṭhahnem lo ah an cang. Thil ṭha a tuahtu zohman an um lo. An um lo, pakhat hman an um lo, tiah cang 12nak a ti. Kan zaten misual kan si ih thil ṭha a tuahtu pakhat hman an um lo, tiah Baibal in a ti. Saam 51nak ahcun, "Ka suah ihsin mi ṭha lo ka si ih ka nu ih pum sung ihsin misual ka si zo e," tiah a ti. Curuangah nang le kei cu mi ziang kan si ti le cu misual kan si. Nang le kei cu mi ṭha lo kan si. Sualnak ka tuah ruangah misual ka si tinak si lo. Sualnak ka tuah ruangah misual ka si si loin, misual ka si ruangah sualnak ka tuah sawn a si. Zohman sualnak a tuah lo ih dingfel zet ih a nungmi leilung tlunah mi pakhat te khal va hawl ngai sehla kan hmuh dingmi va hawl khal uh sehla an um lo. Ih mizan ah Puia nu in, ziang khal lo le, piangthar cu a har em si lo. Fel ka tum ngiangmang nain ka fel thei lo ti si. Mizan cu von phuang aw ta riai. Fel tum rero nain fel thei lo. Ziang ruangah so? Vancung ram na kainak ding le kumkhua nunnak na neihnak ding le Bawipa ih lung na ton theinak ding hrangah fel hi ziang tuk khalin tum zahra awla nangmah ih felnak le ṭhatnak cu sun hlan sun hnu hman daih lomi felnak a kolmi kan si. Cuvekin kan zaten misual kan si ih tuihsin kan hong tho ih hi nu cu malte hong pan hlau deuh bang ti cun malte khua tlai cun kan hurpir ci mai. Hi cu tuihsun cu a thinnuam hliai hlah ve von tiah zanlam a rong thlen cun biak awk khal ṭha remrem nawn hlah, a ring thiah tun awk khal ṭha nawn hlah. Cuvekin ziang ruang kan um ṭheu ti le cu nang le kei hi thinlung felnak le ṭhatnak ah a hmun camcin lomi le zing le zan nun a thleng aw dual domi nun neitu mi fel lo tuk kan si. Kan zaten misual kan si thluh. Ka sam me, mipa sam me, ka angki mipa angki le ka bawngbi mipa bawngbi a si ruangah mipa ka si si lo ih, mipa ka si ruangah mipa thil thuam in ka thuam awk sawn bangin sualnak ka tuah ruangah misual ka si lo ih, misual original in misual ka si ruangah a ṭha lo tuk ti ka thei nain sualnak cu ka tuah aw tho si. Puia nu thawn kan danglam cuang lo. Eng a rong thleng anih tal fel deuh pei hmang maw ka ti, an dang cuang lo ve. Kan si thotho, bangte rual rep thu, kan zaten mi ṭha lo kan si. Cucu na sualnak hi a lang deuh maw, lang deuh lo ti fangfang men si. Pathian hmaika misual kan si. Cu lawng si hlah, ziangah cuvekin mi pakhat ruangah mi hmuahhmuah kan sual thei? Ziang ruangah sual cin a suakmi kan si? Semtirnak bung 2 cang 17nak ahcun Pathian in Adam cu ei lo ding tiah thingra khamsakmi a nei a sia le ṭha thleidannak thingra. Na ei a si le na ei ni lala na thi ding tiah Pathian in a ti. Asinain Adam in Pathian thu ngai loin a nupi thu a zawm deuh sawn ih thingra ei lo ding timi a ei ruangah Adam cu thlarau lamah mithi a cang riai. Thi kan timi cu ziang khi so thi kan ti? Asile Adam hi thingra a ei tikah a thi maw tiah thusuhnak um sehla hrekkhat ih lehnak ahcun thi hlah, a thih lo ruangah a si si, an rel ih Pathian khal in a vung hawl ih Pathian thawi an biak awk ko ko cu Adam a thi rimrim lo ti ih leh theih a si. Cule khat lam ahcun mi hrek in ziangtin ti leh sal, thi e, Pathian in na thi ding ti a si si, curuangah a thi tiah lehnak a um leh sal lala. Evi le Adam cu an thi maw? Adam cu theirah ei ruangah a thi maw? Thi tuk. Asile ziang lamah a thi? Thlarau lam dan ah a thi. Cuih thlarau lam dan thihnak kan timi cu ziang vek so a si? Thlarau lam dan thihnak kan fiang theinak dingah taksa thihnak tawite in run rel ka duh. Minung tampi in taksa ih mithi timi cu hrekkhat cun ṭong lo, mitching, khawthaw lo, cang lo kha mithi tiah kan ti ṭheu. Asinain cang lo, mitching, khawthaw lo te te um kha mithi a si aw lo. Mithi ti Baibal in a timi cu ziang vek so, zo vek so an si ti le cu, Baibal in mithi ti in simmi cu James bung 2 cang 26nak ahcun taksa cu thlarau thawn an ṭhen awk tikah mithi a si bangin tiah Baibal in a rel. Taksa le thlarau kha mithi cun mit an nei nawn lo si, si ko lo sawm. Mithi cun kut an nei nawn lo, a man ko lo maw? Mithi cun kut an nei maw? Nei. Mithi na si le hna an nei maw? Nei. Mithi in mit an nei maw? Nei lai e. Asinain khua an hmu thei nawn maw? An kut ke a cangvai thei nawn maw? Cangvai thei nawn hlah. Ziang ruangah ti le cu an thlarau in suahsan zo ruangah, cu vekin an nunnak le an taksa a ṭhen awk tikah pumsa cu, taksa cu mithi ti kawh a si. Cu vek cekci in thlarau lam dan ah Adam cu mithi a si kan ti tikah, hi pa hi thlarau a nei nawn lo tinak si lo. Thlarau a nei nain amah ih neihmi nunnak le Pathian kha an sai aw nawn lo. Pathian ih nunnak kha a ṭawm nawn lo. Pathian thawn an pehzom aw nawn lo. Pathian ih nunnak a neihmi kha Pathian thawn an ṭhen fel aw zo tinak si. Thi timi sullam cu ṭhen awk khi si. Taksa thihnak cu taksa le thlarau an ṭhen awknak si. Thlarau thihnak cu Pathian ih nun le minung kan ṭhen awk kha thlarau lam ih thihnak kan timi si. Curuangah tuihsun ni ah Efesa bung 2 cang 1nak khalah nannih cu hlan ahcun mithi nan rak si thlarau dan ah, tiah a ti. Curuangah thlarau dan ah mithi, misual, cuih pawl cu Matthai bung 25 cang 41nak ahcun cuih Satan duhnak dung a thluntu pawl le Pathian dung tunsan ih Satan lam a hoimi pawl tla cu hell cu cun a kehlam ih ummi pawl hnenah, nannih Pathian ih camsiatmi tla, Satan le a dungthluntu pawl hrangih ngaihtuah ciami, a mit dah lomi hell mei ah va feh uh, tiah, meisa sungah va feh uh, tiah a ti ding. Hell mei hi zoi hrangah Pathian in a tuah ti le cu tuihsun ah a sersiammi amai hmuihmel keng ih a tuahmi nangmah le keimah ih hrangah Pathian in hell mei a tuah lo. Pathian in zoi hrangah hell mei a tuah ti le cu ralpa Satan hrangah a si. Asinain hell mei ah feh an um ve pei maw? Um tuk e, zo pawl so feh ding? Satan dungthlun ih ke a kartu le Pathian dung a tunsan ih Pathian thu siang a siar lo ih nitin Satan ih dungthlun ih ke a kartu pawl cu a fehnak hmun hell ram hi an netnak ih fehnak ding hmun si. Tuihsun ah na nungdan zoh le sal awla Pathian lung na awiter lo ih Pathian na dung tunsan ih Satan duhnak na thlun ih na tisa diremnak ih khua na sak a si le Satan ih fehnak hmun hell ram hi na pumpek lo ding ti hi lo theihter ka duh si. Zovek minung na si hmanah kan luat thei lo. Thupuan bung 20 cang 14 cang 15 khalah zokhal nunnak cauk sungih hmin ngan lomi cu tilipi vek mei sungah cun an feh. Hitawk ah hin ka kiang ah hin, ka kiang ih to hi cu ka sikchiah deuh lo. Kan lakah cun Pa Nawl hi mi cak si in ka thei a, Pa Nawl vun ra ta hnik malte. Pa Nawl hi mi cak riai si mi hi, ca si hi ka kai tuk. Keimah kiang ah nan, oh, na phanat thawn, na phanat thawn, na phanat kha rak hru. Si lo, keimah fial vek ih um ding si. Keimah fial vek ih na phanat kha. Kha pulpit par ih phanat thawi kai tla hi Pathian lungawi lo ding tla na ruat tla si na hlam. Pa Nawl hi kan lakah hin mi cak si. Keimah hnak khal in malte sang deuh bang ka ti. Kha mi cak na si kha na phanat hri vun kai hnik. Na kut hnih in si lo, kut khat in phanat hri khat lam, cun khat lam in phanat hri khat lam, na vorh lam in na vorh lam ke phanat hri kha kai. Zia tlawng kai lo bang i kha kai me, kai me. Kha Pa Nawl hi kan lak i mi cak bik si, a phanat hri na cawi aw ding. Kha na thlir ding maw? Tampi thlir awk ṭul lo. Zung li na thlir awk thei me cu a tawk zo. I phanat hri caan na phah sing, na ke ruhpi in kai men cu lo le na phanat hri caan phah. Kha one, two, three ka siar ding. One, two, three. Thlir thei lo ti kha lungawi. A zo vek minung khal, nanmah lala khal ra khal uhla, nan phanat hri in maw, nan ke in maw, zung thum sim hlah, zung li sim hlah, letbah pakhat khal na khai aw thei lo ding. Nangmah te letbah pakhat khal na khai aw thei lo ding. Cu thawi bang aw cekci mi thil pakhat cu na dingfelnak, na ṭhatnak in lungah Pathian lung na awiter in rundamnak vancung ram a lo thlen thei lo. Kumkhua nunnak a lo luhpi thei lo. Na ṭhatnak, na felnak, na zuam ngiangmang nain nangmah i zuamnak cu santlai lo a si ti hi langter ka duh. Bawipa na ti lungawi thei lo, misual na si i nangmah le nangmah tein na rundam aw thei lo. Nang cu misual rundam ṭul na si ti hi tuizan ah lo theihter ka duh si, tampi lungawi. Curuangah Pathian in rundamnak hrangah hnaṭuan a run thokter riai. Efesa bung 1 cang 4nak ahcun hitin a ti: Kannih cu Khrih sungah amai ta si dingin leilung sem hlanin a ruah ciami kan si, tiah Khrih sungah amah ta si dingah, tiah Jesuh Khrih sungah amah ta si dingah ziangtikin ti le cu leilung sem hlanin kha kannih misual pawl i rundamnak hnaṭuan hi leilung sem hlan i rak ruah cia somi si hi a mak taktak mi si. Peter cakuat pakhatnak bung 1 cang 18nak kan siar si ahcun, nannih cu sui le ngun, nan pupa pawl cu sui le ngun in an rak tlen aw ṭheu. Sihmanhsehlaw cang 19nak ahcun nannih cu a siat theimi sui le ngun i tlen nan si lo i a sunglawimi thi Tuufano Jesuh Khrih thisen, soisel bo thisen thianghlim i tlen nan si, tiah cang 19nak ah a ti. Cule cang 20nak ahcun anih cu leilung sem hlanin, tiah anih cu a timi cu zo a si ti le cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih misual kanmah in rundamtu ding cu Pathian in leilung sem hlanin Pa Pathian in a rak ruat cia zo. Cuti a si le cu hitawk ah hin Pathian i planning sisehla, cule hitin tahṭhimnak run pe ning la, hi Baibal hi leilung sisehla, cule hi Baibal hi leilung si ta bang sehla, hitawk i ca ka retmi te hi, asilole hitawk i ballpen te hi nangmah le keimah si ta bang sehla, cule hitawk ah hin Pathian i planning a rak um zo. Kha Pathian in leilung sem hlan ihsi khan Fapa Jesuh Khrih rundamtu ding le rundammi kanmah hi Pathian in ruahcianak a rak nei zo tiah Baibal in a ti si khaw. Cuti si ahcun kannih minung tla rundamnak ding hrang i Pathian in in ruahcia zo a si ahcun minung cu leilung sem hnu i, leilung sersiam hnu i sersiammi kan si si khaw. Cuti si ahcun leilung sersiam hlanpi si i rundamnak ding planning hi Pa Pathian in a rak suai zo si ahcun misual sual ah tlu seh ti khuakhangtu hi Pathian si pei cu. Si ko lo sawm. Misual rundamnak hna ṭuan ding i tumtahnak rak neitu hi Pathian a si. Leilung sem hlanin a rak ruah cia a si ahcun hi misual pa rundam a si ding hi leilung sem hlanin a ruah cia a si ahcun minung cu leilung sersiam hnu i sersiam kan si tikah Pathian hin misual hi sual dingin, hell ram tla dingin, asilole in rak ruah cia si pei cu, sual sangka ongtu hi Pathian si pei cu, tiah thusuhnak a um theimi si. Sinain sual sangka ongtu hi ziangtik khalah Pathian si dah lo. Pathian cu ziangkim thei thluhtu a si. Psalm number 139nak hi ziangkim a ruahmi, ka tuah ding Bawipa, nang cun ziang zongza na thei in na hmu thluh. Sheol ih um ah van ah khalah kai khal nungla, nang na um ka dung ka hmai in ziangkim a thei thluhtu le a hmu thluhtu na si. Na hnen ihsin tlannak a um lo, tiah a ti bangin ziangkim thei thluhtu Pathian cun minung hi sual ih a tluk ding hi Pathian in a rak thei thluh cia zo. Curuangah Pathian in minung hi sual ah a tlu ding ti hi a theih cia zo. Sual sangka a ong si sawn loin sual ih tluk ding hi Pathian in a theih cia zo ruangah a Fapa Jesuh Khrih hmang ih rundamnak hnaṭuan ding kha Pathian in planning a rak suainak si. Curuangah mi hrekkhat hrangah cun ziah ti si ahcun thei cia zo na ro, na keukeu rori, ziah so Pathian in a rak kham hngai lo. Curuangah Pathian hi taya suai tlak a si ti thu ih suttu dang rak um dah. Sinain culam cu amah Pathian ih kut sung ih thil um si. Ziang khal lo si le sual sangka ongtu hi Pathian a si lo ih James bung 1nak khalah in zirhmi cu Pathian cu sual forh a theih dah lo ih amah khal in ziangtik khalah mi a thlem in sual a forh dah lo a ti ruangah Pathian in ziangtik khalah nang sual lo, sual sung ih tlangleng dingin ziangtik hmanah a lo tukforh dah lo. A hrekkhat cun sual pakhatkhat kan tuah ih thil pakhatkhat a can pang tikah cun ziangkim Pathian remruat tiah zu tla kan hei rit ih thil pakhat a um si le Pathian remruat ah khin mi hrekkhat cun kan bung ṭheu. Sinain sual lamzin ih ke na kah pohpoh ah khan sual lamzin na zawh sung hmuahhmuah kha ziangtik lai caan khalah Pathian ih khuakhannak le Pathian ih remruahnak tangah a si ti hi a rak si dah lo. Sual sangka ongtu le tukforhnak, thlemnak hrang ih sangka ongtu hi Pathian a rak si dah lo. Minung a sual ding ti thei sawntu Pathian cun a sual hlan le thlarau lam dan ih natnak a ton hlan ihsin hitawkah si timlamnak a nei zo. Jojo cun khitawk hrawnghrang angki lo tlan a it phah maw si, ziangmen so tuihsun kha a lu a na ih a khua sik deuh ih, mi kan khua sik kan lu nak ti hlum ten kan tuam aw ih, anih le ka lu nak a khua sik a ti angki lo in a um. Kan cengkan dan hi kan bang cio lo. Mi cengkan dan le si ei hlum te tuam aw khuasik um dan. Anih le ka khua sik a ti angki phoih. Dawn hlah uh sila, a bawngbi man phoih men thei. Cucu si sun hnuah si a run ei ih cutin Pathian thu tla a run ngai thei le sal e. Khai si kha si ṭha taktak mi si, zohman ih ei dah lo mi si. Tuihsun nangmah ei mi kha. Cucu Pathian in sual an tuah hlan le an tluk hlanpi ihsin an tlu ding ti theitu Pathian cun damnak si Jesuh Khrih kha timtuahnak a rak nei thluh cia zo. Curuangah misual rundamnak ding hrangih planning a suaitu le misual rundamnak ding hrangih a rak cangvai ciatu hi zodang hman si loin Pa Pathian a si ti hi na cinken dingah thazaang lo pek le lo sim ka duhmi si. Cu lawng si loin cuih misual rundamnak hna ṭuannak hrangah cun Pa Pathian planning a suai lawng si loin Fapa Jesuh Khrih na takin a run hlensuak ta. Galati bung 4 cang 4nak ahcun a manmi caan, a dikmi caan khaukhih, timtuah ciami caan a thlen tikah anih cun nunau pum sung ihsin a suak ih Judah mi daan tangah a um, tiah a ti. Cule thotho in Jesuh cu a rak suak ih leilung tlun misual rundamtu dingah misual in misual a rundam thei lo. Misual rundamtu dingah cun miding mifel a ṭul. Misual cu ziang, anmah misual lala kha misual lala ih rundam ding cu, kanmah misual lala kha misual lala ih rundam ding cu ziangtin so si thei ding? Curuangah misual rundamtu dingah cun miding, mifel, sual nei lo a ṭul. Curuangah Pa Pathian in Fapa Jesuh Khrih cu in duhdawt tuk ruangah John bung 3 cang 16 ih kan hmuh bangin Pathian in leilung mi a duhdawt tuk ruangah Fapa mal neihsun a pek a ti. Jesuh Khrih cu Pathian in nangmah le keimah ih hrangah in pek ih leitlun ah a thlah ih cutin nu ih pum sungin suak in ṭhanglian ṭhanglian in a um ih a suah pek khalah nisuahnak lam mifim pawl in a suak ti an thei ih Herod in a theih leh vete ihsin nauhak kum 2 tang that dingin thu a pe ci ih Izipt ram ah an tlan, that ngah loin a ra. Herod a thih hnuah Galilee peng Nazareth khua a ra um. Thuthangṭha sim dingin timtuahnak a nei. Nasa zet ih Satan ih thlemnak le tukforhnak ramcar ih ni 40 le zan 40 a feh lai fangah khatla kha ti tluaitlo ih Jesuh cu ni 40 le zan 40 rawl ul dingah hramlak ah a feh. Curuangah Jesuh ih keneh thluntu cun ni 40 le zan 40 rawl ul dingin kan feh ve ṭul a si. Rawl ul a sual lo nain Jesuh hramlak ih a fehnak kha rawl ul ding ih feh si lo in Satan in tukforhnak ding hrangah Thiang Thlarau ih a hruai kha rak si. Thiang Thlarau in Satan ih tukforh dingin a hruai. Cule ramcar ah cun ni 40 le zan 40 rawl lo in um cu lai ah tukforhnak Satan hnen ihsin a tong nain a neh lo. Jesuh in a neh ih cutiin Galilee peng Nazareth ah khan Thangṭha sim cu von thok ih sinakok ihsin lungto in an deng that zik, an hnuk thla zik si nain Jesuh a tlan. Le lungto in an den thah zik caan le nasa zet ih thah an tum caan hi a um ṭheu nain Jesuh in a hrial hai ṭheu ringring ih a netnak ah hrial awk ṭha lo in thih caan, Pa Pathian ih remruat mi caan a thlen tikah John bung 2 cang 14nak ah Jesuh cu Lantak puai ṭum ah Jerusalem a thleng. Cuih hlan ih a rak hmuh ṭheumi, cuih hlan ih a rak theih ringringmi, an thil zuarmi le an Jerusalem ih raithawinak ding hrang ih an retmi ṭil le va pawl cu ziang ti hman rak ti dah lo. Sinain cuih ṭum cu Jerusalem ah vung feh in khatawk ih laileng an zuarmi, thuro an zuarmi le raithawinak hrang ih ṭil le va an zuarmi pawl kha Jesuh in a vung dawisak thluh ih cule temple khal kha, hi temple hi siat uhla ni thum ah ka din leh sal ding, tiah Jesuh in a ti. Ziang ruangah so nidang ah khavekin thil a tuah dah lo nain cuih ṭum ah Jesuh in khavekin hna a vung ṭuan ih, ziangah so an ṭil le va pawl a dawi suaksak thluh ih, ziang ruangah so temple siat uhla ni thum ah ka din leh sal ding, tiah Jesuh in khai ṭum ah nasa zet in a thil ti theinak a langter ih, khai ṭum ah ziang ruangah so nasa takin an thil zuarmi pawl a vung dawi suaksak ih a vung siatsuahsak thluh ti ahcun temple thar din kha Jesuh in timtuahnak a rak nei. Cule Jesuh cu Gethsemane dum lamah dungthluntu pawl cun thaw cun an feh ih, Lantak puai ding zawng ahcun thlacamnak thawn caan an va hmang ih, culai ahcun dungthluntu pawl cun an rak it that san. Culai ah Jesuh cu thla a cam. Judah Iskariot in khatlam ah Jesuh cu tangka 30 in rak zuar. An ra kai, an ra kai ih Gethsemane dum ihsin an hruai ih Kaiafas inn ah thu an hei ṭhen. Kaiafas inn ah thu an hei ṭhen ih Jesuh ih sualnak hi pakhat hman an hmu lo. Sanhedrin minung 70, puithiam lu bik thawn 71, a sualnak pakhat hman an hmuh lo ih ruangah Matthai bung 26 cang 50 le cang 9, cang 60 lam kan zoh si ahcun a sualnak pakhat hman an hmu lo. Curuangah Mangki bawi Pilat hnenah Matthai bung 27 cang 1 cang 2 an hei kuat. Pilat khal in Luk bung 15 cang 4nak ah Pilat khal in Jesuh ih sualnak hi a rak zoh tikah, a rak hliakhlai tikah pakhat hman a hmu lo. Cule anih cu Herod ukmi peng sung ihsi suak pa a si si tiah Herod hnenah a hei kuat leh sal ih Jerusalem ah a rak um ngelcel a ti. Culai ah Jerusalem ah cun Jesuh Khrih cu Herod in a sualnak a hawl ciamam nain thi ding tlak in Jesuh ih sualnak hi pakhat hman a hmu lo. Curuangah Pilat kut ah a khir leh sal ih mipi au thawm a thang ih amah cu thinglamtah parah khen awla Jesuh Barabbas sawn kha luatter law, anih sawn kha luat seh, Barabbas luat seh, anih Messiah Jesuh cu thinglamtah parah kheng bet tiah mipi an au. An va sual ve na ti men thei nain hitawk in mipi in an thah ding le thinglamtah par ih khen a si ding rak timtuahtu le rak duang cia thluhtu khal hi Pathian thotho a si. A zaten Pathian planning sungah hin a rak tel thluh daih a si. Cuvek thotho in mipi an au ih hi ni ah hin Jesuh lamṭangtu nei lo, ziangtluk in, keimah ih ka minung sinak ih ka von ruahsaknak ahcun ziangtluk in thanau le lungkuai le riahsiat um pei maw ka ti. Minung 5000 rawl a domi pawl te khuitawk ah so an si thluh? Khuitawk ah so miphar damnak a pekmi pawl, mitcaw damnak a pekmi pawl le mizeng a damtermi pawl le khuasia dawisakmi pawl te khuitawk ah so an si thluh? Cuih pawl cu an tlansan thluh. Cumi laifang ah Bawipa Jesuh Khrih lamṭang ih thureltu pakhat hman an um lo. Cross parah khen beh ko ti hi an au aw si. A hmaiah cil an phu ih, a hmaiah khuk an bil, fung an kenter ih, amah cu Messiah hi a dam kumkhua, a dam caan sau hram seh, a nunkhua sau hram seh, tiah Jesuh cu hmuhsuamnak thawn, nautatnak thawn cuvekin ziang siar lonak ṭongkam thawn an ti ciamam sinain Jesuh cu kaa khat hman ṭong loin thihnak tuarin thinglamtah parah Jesuh cu an thlai that. Ziang ruangah Jesuh hi thinglamtah parah an thlai that ti le, Dan Peksalnak bung 21 cang 22, cang 21 cang 22 lam na siar si le, camsiatmi pawl hi Judah dan ah hin thingkung parah hin an rak thlai that ṭheu. Asinain an ruak hi zanvar thingkung parah an reh lo. Camsiatmi pawl ih ruak cu thingkung par ih thlai a si ṭheu ruangah Jesuh khal kha Galati bung 3 cang 16, cang 13 ih kan hmuh bangin kan hrangah camsiatnak tuarin thingah thlai khaikan a si ti ih kan hmuh bangin Jesuh Khrih cu nang le kei misual ih camsiatmi fa kan thihnak ding, nang le kei camsiatmi ih kan tuarnak ding hmun thinglamtah parah cun, cross parah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi camsiatmi thih pei a thih a ṭulnak si. Cuih thi cu Judah mipi a hmutu hmuahhmuah in, "Khipa ih thi cu camsiatmi pa si khi," an ti. Rom mi pawl hi a thattu an si ih Rom mi pawl in an hmuh tikah, "Hi pa cu misual rori a si," tiah Rom mi pawl in thinglamtah par ih cross par ih an rak thah ṭheumi pawl kha nungtlak lo misual, a lu van dai hlah seh, a ke lei dai hlah seh ti an rak thah ṭheumi pawl an si. Cuvekin Rom mi thahnak luruh tlang ah cun Jesuh Khrih kha an thah ve tikah a hmutu hmuahhmuah in cupa cu misual a si, misual a si tiah an au khawh ih, culai leilung tlun fimnak a nasat zia le Greek in leilung tlun a rak khuh lai fang ih Greek mi pawl cun cuih Jesuh thihnak thinglamtah cu an hei zoh tikah, "Aw, hi pa ih thi cu mi a thih sisi a si," tiah camsiatmi thihnak, misual thihnak, cupa ih thi cu mi a thih in si a thi ti nautatnak le hmuhsuamnak phunphun thawi cil an phui rero lai ah misual nang le kei hrangah cun kumkhua nunnak vanram sangka in onsaktu si. Kan Pathian thangṭhat in um seh. Jesuh ih nun peknak um hlah seh, kumkhua nunnak lamzin na pan thei lo ding. Kumkhua nunnak vanram ah na lut hrimhrim lo ding. Vanram kan thlen theinak um sun cu Jesuh Khrih ih nun pek awknak ruang si. A au aw neta bik cu ka ṭheh zo. John bung 19 cang 30, Sia Pu Nung ih kungbi timi kha si. Cabu ngantu ti cu ṭong phunphun a thiam ih Greek in Tetelestai ti an ti. Cule Mizo in a kinta an ti, Mirang in finish an ti, Hakha in a lim cang ti an ti, Falam in ka ṭheh zo ti si. Kawl cun tiah phur em em in a von ti, kungbi tiah a von ti ti si. A hmuhpi mi hi lai caan ah hin Rom mi pawl in thawng an rak thlak tikah mi pakhat khat hmuh a nei ih thawng an thlak tikah certificate of death tiah sual man leiba tiah an sangka tlun ah khan thawnginn an umnak sangka tlun ah ca an rak ngan ṭheu. Cule degree an chiahmi kum a kim ih an luat ding tikah khan Tetelestai timi, a hmuhpi mi timi kha khaicate phiuh tahratin sangka tlun ah an tar leh sal ṭheu. Cumi amai san ih Rom mi pawl ih hman ṭheumi ṭongkam a hmang. Khai a ṭheh a si zo, a hmuhpi mi ti ca an tar ihsi cun thawngtla pa kum 5 degree an chiahmi pa, kum 10 degree an chiahmi pa kha a kum a kim tikah thawnginn sung ihsin zalen in a suah thei thlang bangin Jesuh Khrih a thih hi mi hmuahhmuah hrangah a si. A duhtu hmuahhmuah cun suak ding ih timlamnak neitu le a duhtu ih hrangah cun cuih innpi sung ihsin degree chiahnak innpi le sual man thihnak leiba le sual man kumkhua hremhmun liam dingmi leiba kan neihnak sung ihsin Jesuh Khrih in luatnak hna in ṭuansak ih a neta bik ih a aumi cu nan hrangah ka ṭheh zo a si ti hi Jesuh Khrih au aw si. Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Curuangah Jesuh Khrih thawngin nang le kei cu kumkhua nunnak nei thei dinhmun ah kan ding. Rom bung 5 cang 6nak ahcun zianghman ti theimi kan neih lo lai caan ah Khrih cu kan hrangah a thi. Cang 8nak ahcun misual kan si lai caan ah kan hrangah a thi. Cang 10nak ahcun a ral kan si lai caan ah ti a ti. Curuangah kannih cu Jesuh ih kan hrang ih in thihsaknak thawngin, kan hrang ih nunnak a pekmi thawngin kumkhua nunnak kan neih theinak cu si. kanmah ih tuah ṭuannak si lo. Cuih rundamnak hnaṭuannak ahcun Fapa Jesuh Khrih lawng si lo in Thiang Thlarau in hna a ṭuan ve. Ziangtin maw? Titus bung 3 cang 5nak ahcun kannih cu Thiang Thlarau ih, kanmah ih tuah ṭhatnak le dinfelnak ruang si lo. A zaangfahnak ih milin Thiang Thlarau ih kholhfainak le therternak ruangah tiah miluat kan sinak thu Titus bung 3 cang 5 ah mithar ih a lo tuahtu le cohlan tlak miding fel a lo tuahtu tuihsun ni na piantharnak hi a lo dinpitu hi zo so si, a lo kholhfaitu hi zo so si, Pathian Thiang Thlarau si. Kuat khatnak Korin bung 12 cang 13nak ahcun Judah mi kan si ah, Gentile mi kan si ah, pum pakhat sungah mi tipilnak baptisma pek kan si, tiah a ti ih Thlarau pakhat in cuih taksa sungah cun baptisma in pe a ti. Zo ih sungah so baptisma in pek ti le cu Jesuh Khrih sungah a si. Zo in baptisma in pe ti le cu Pathian Thiang Thlarau in. Curuangah baptisma in petu hi Thiang Thlarau a si. Khuitawk ah Jesuh Khrih sungah hitawk ih America ih ummi pa le kannih le hmun dangdang ih ummi zumtu hmun hla pipi ih a um liangluangmi pawl kha Khrih ah pumkhat kan si theinak cu Thiang Thlarau in Khrih sung ih tipilnak, tihnimnak in pek ruangah a si. Curuangah kan piantharnak le kumkhua nunnak kan neihnak ah hin zo so hna a ṭuan ih zo so a tel ti le cu Pathian Thiang Thlarau si. Curuangah na rundamnak a fek tuknak le kan rundamnak, kan piantharnak a fek tuk lawmamnak cu minung in a ṭuan si loin Pathian in a ṭuan si ruangah a si. Kan Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Kannih mi hrekkhat cu lettama, nan lakah cun lettama thiam bik a si. Hrekkhat cu ka lo zoh hai, ek in sak khal thiam ding dang a mumal nan um lem lo, vok in le ar in hrawng cu ngaithiam theih hrawng si pei. Ar in hman ih malte ṭihnung deuh, a sawn deuh pang si le ruah zuk pang ti phan a um nasa. Kha, kannih kan thil tuahmi lamtham inn kan von sak, lettama thiam tein thing inn cu kum 24, 25 hrawng a daih, ṭai inn kum 40 hrawng maw, kum 50 hrawng maw, cucun a vong siat thlu. Ziangah so kumkhua nunnak timi, kumkhua thil timi rundamnak a suah thei? Hna kumkhua nunnak hrangih a ṭuantu hi Japan ih a ummi mi ropi lettama le electronic pawl le mechanic pawl an si lo ih, cuih kumkhua rundamnak hrangih hna a ṭuantu hi Bawipa kan Pathian a si ruangah a hnaṭuanmi in kumkhua daihnak si. Midang hnaṭuan cu si lo, ziang so kumkhua daih lamlam ding? A hrekkhat midai kha pawl hnaṭuan tla cu kan thil tuahmi sun hlan sun hnu daih lo ti viak hman si maw si? Pa pakhat tla cu ek in a sak ih a sak ṭheh zongah, an nu va lut kho, ek in a pur nen an ti. Cuvek tla rak um ding bo cu. Curuang kan thil tuahmi, minung kan thil tuahmi hi a kumkhua daih a va tlin lo dan le kum tampi, kum 50, kum 60 hman an daih lo dan. Kan inn le lo khal sak pekte ahcun ṭha demdem a si nain kum 9, kum 10 hrawng tla maw si ding. Atu ahcun thleng a cu thluh thlang. Ka rel duhmi ziang si ti le cu kumkhua a fekmi runhimnak hna a lo ṭuansaktu le runhimnak kumkhua nunnak na conak hi nangmah ih hnaṭuan a si lo ih, zo ih hnaṭuan khal a si lo. Fapa Jesuh Khrih, Thiang Thlarau Pathian, Pa Pathian hnaṭuan a si thluh ruangah a si. A si le cu, cuih rundamnak zumnak thawngin ziang so in ṭuansak ṭhehmi, kan zum ih kan cohlannak thawngin ziang so kan co? Kanmah ih tuah ṭuannak a hin hrekkhat cun ruat ṭengṭeng ih kanmah malte tal kan tel ve lo cun tiah Laimi hi kan law tuk lawmam ih ṭuan ṭul lo ti khal le malte tal ṭuan kan duh ringring. Ṭuan ding tiah le kan zuam fawn lo lala, kannih hi a linglet minung kan si. Efesa bung 2 cang 8nak ahcun rinnak ruang ih zaangfahnak ih rundam kan si. Kanmah ih thil ṭha kan tuahnak ruangah a si lo, Pathian ih zaangfahnak a si tiah rundam na conak hi na thil ṭha tuahnak pakhat hman tel lo. Pathian zaangfahnak so kho si. Pathian zaangfahnak si. Cuih zaangfahnak ih rundamnak khal hi na ṭuan tum ciamam lo khal si le daithlang cun um fawn hlah. Ruat zin pan a hrekkhat cu ui bawlung sit zoh ti bangin kan daithlan dan hi Pathian thu ngai khal le thinlung ah lut dingin ngai mumal hlah. Ai, ziang so ti Pathian thu ka ngai, thusim te ziang so bang, kan Pathian thu ṭha ngaingai, ziang tla so nan zir ti, a ka cing keng cawk lo. Ti hrawnghrang ngai lai ahcun amen ding nei phah rori nan suah cun pakhat hman cing ken ding nei nawn lo ti vek kha a um thei. Curuangah Pathian thu hi Nangmah ih ṭuansuahnak ruangah rundamnak na co lo hmanah rundamnak na co theinak dingah Thuthang ṭha na theihmi hi ruat awla na hrangah cohlang aw. Zumnak kan timi cu Pathian ih tuahmi, ṭuanmi, rinsannak, cuih par ih hngat awknak, cuih par ih ṭhum awknak, cuih par ih hngat awk le ṭhum awk cu hnaṭuan a si lo. Hitawk tohkham tuahtu in tohkham a tuah tikah i din ding ti fiangten ka thei. Curuangah hi tohkham hi ka rinsan ih cuih tohkham tuah thiamtu pa ih tohkham a tuahmi parah cun ralṭha zetin ka to ngam. Ziang ruangah tile cu a tuahmi thil a fek ti ka thei. Cutawkah keimah ih ṭuan a tel maw tel lo, hahdam takin a ṭuan ṭhehmi parah ka ṭhum aw si. Cuvekin zumnak kan timi cu ṭuannak si lo, zumnak kan timi cu tuahnak si lo. Pathian ih Fapa Jesuh Khrih hmang ih in ṭhehsakmi, kan theifiangmi par ih ṭhum awknak a si. Mi hrekkhat cun an kut ah thil pakhatkhat an hum ih, khuitawkah um na zum, cutawkah, khatawkah, betting na ngam maw? Ngam lo. Cuti si le cu minung kan zumnak cu kha men si, zianghman santlai lo. Kha cu zumnak si lo, ruahmang si. Kha cu khanhman si. Zumnak timi cu Hebru bung 11nak kan hmuh bangin fiangte a si rori ti thil kan theihmi le a si taktak ti fiangte simtu kan neih a si rorimi kan theihfiangmi par ih kan ṭhum awk kha zumnak cu si. Curuangah zumnak ruangah ziangmi kan co tile cu a pakhatnak ah Pathian fa sinak kan co. Galati bung 3 cang 26nak ah nannih khal zumnak thawngin nan zaten Pathian fa nan si. Pathian ih fa nan sinak cu nan zumnak ruangah a si, tiah Paul in Galati mi pawl hnenah ca a kuat. Zumnak thawngin ziang so kan co? Pathian fa sinak. Cuti si le cu Pathian fa sinak kan co kan ti. John bung 1nak cang 12nak ah mi hrek in an zum ih an cohlang. Curuangah cu pawl cu Pathian in a fa sinak thu a pek, tiah a ti. Hitawkah hin kan lakah fanu fapa hmel ṭha tuk nei Pa Bawi hi malte kaa khat ten thu van sut ta ning la. Pa Bawi, na fanu kha zo kan ti si ta. Ziang ti ne? Thluaite. Thluaite. Fanu Thluaite hi Falam hman ih hmel ṭha minthang si. Cucu zu a in ding le kuak a fawh ding le duhtawk ih sual nomcennak ih a tlanlen ding hin a siang sawm. Cu maw, nun sung caan tawi ding na ti sawm? Zoh a siang ding ti. Zoh a siang ding si tho. Pa Bawi in sian siang hrimhrim lo. Asile na sian lo tukmi na fanu, ṭha dingin na duhmi, khawm seh, Bawipa thangṭhat seh, felten nung seh, tiin na duhmi, na duhdawt zetmi na fanu, cuvekin suahsualnak ah diriam takin kekar nung la, kekar sehla, innsangpa ih fa a si peng. Si peng. Nangmah ih fa tho. Ziangtik hmanah ziang so ka lo sim duh? Pathian minung hi lamzin kan pial ṭheh in, Pathian duhnak ihsin Pathian fa kan si ih, Satan fa John bung 8nak ih nannih nan pa cu Satan in tinak ihsin rundamnak kan conak zarah John bung 1 cang 12 an zum ih a zum ih a cohlangtu pawl cu Pathian ih a fa sinak thu a pek tiah ti. Pathian fa kan si hnuah voi tampi Pathian ih duhdan lo lamzin vek ih ke kan kar caan a um ṭheu. Cuvek lai caan ah asile ziangah so kan suah leh sal? Cuvek caan ah khai pui a nu, na fapa kha midang fa maw can ding, na fanu kha midang fa maw can ding si hlah. A sual tik khalah nangmah ih fa tho. Asinain nun na sim, na kawk, na vua, na vel ih cuti vekin a ṭhatnak dingah lam na zir in nun na sim ṭheu si. Curuangah Pathian fa a si zomi, nang na hrinmi fa, nangmah ih fa ihsin innsangpa le innthlangpa ih fa ih zu a in sa ei ruangah a cang leh sal timi hi khuitawk khalah thil um thei lo si. Curuangah na pianthar ih kumkhua nunnak na neih tikah nang cu Pathian fa, zumnak in na cohlan le tin Pathian fa na si ih, ṭhen a thei dah nawn lo, fellowship nak men si lo, relationship nak hi a pehtlai awmi, a pehzom awmi nan si ti hi a pakhatnak ah rel ka duh. A pahnihnak ah cun zumnak ruangah ziang so kan co ti le cu kumkhua nunnak. John bung 3 cang 26. Fapa zumtu cun kumkhua nunnak an nei a si a ti. Cuih kumkhua nunnak timi cu kumkhua ti ṭongfang cu ziangtik khalah cem ti a nei dah lomi caan hi kumkhua timi sullam cu si. Curuangah ziang thawngin so kumkhua ih kumkhua nunnak kan co ti le cu Jesuh zumnak thawngin si. Zangfahte rak cawng ta uh. Pathian in leilung hi a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pek. Zokhal amah a zumtu cu thi loin sual hlan nunnak an nei ding. Sual hlan nunnak si maw? Si hlah. Fel sung nunnak si maw? Ṭhat sung nunnak si maw? Rundamnak hi na ṭhat ruangin na ngahmi si lo ti kha hngilh hlah. Kumkhua nunnak na piangthar ih zumnak in na cohlan leh vete ihsin nang in na comi Pathian ih zaangfahnak laksawng na comi cu kumkhua nunnak si. Cucu John bung 10 cang 27, 28nak khalah ka duh pawl cun ka awn thei, an hnenah kumkhua nunnak ka pek ih, cule ka kut sung ihsin zohman in in lawng thei nawn lo ding, tiah a ti. Kan nunnak cu Bawipa ih kut sungah a um si. Curuangah zohman in lon thei nawn lo. Cu lawng si loin zumnak thawngin Thiang Thlarau kan co. Kuat khat, sorry, Efesa bung 1 cang 13. Nannih khal cuticun nan si ve. Rundamnak thu a lo thlentu ih thu cu nan zum nan cohlan tikah Pathian in amah ih ta nan sinak hminsinnak ah ṭasik a lo khen ih cuih hminsinnak cu Thiang Thlarau a lo pek hai si a ti. Kan zum Jesuh ih rundamnak hi keimah ih hrangah a si, misual ka luatnak a si ti kan cohlan leh vete ihsin Pathian in a ta kan sinak hminsinnak Thiang Thlarau in pe. Cuih Thiang Thlarau cu thukham hlun vek ih suah, luhhnawh, suahsan ti vek Thiang Thlarau si loin, cuih Thiang Thlarau in pekmi cu ṭhen lo ih in umpi camcintu Thiang Thlarau si. Kan sual tikah nun in sim ih kan sung ihsin Efesa bung 4 cang 30 riahsia ih a rak um ṭheutu kha a si sawn. Thiang Thlarau in in suahsan lo, kumkhua nunnak in petu si. Cu lawng si hlah, a netnak ahcun vancung member sinak kan co ih Luk bung 10 cang 20nak ah dungthluntu pawl ra tlun tikah minam damternak, khuasian dawiternak Jesuh in a rak sim, hnen an sim tikah cuih pawl men ah hin lungawi hlah uh, van ih nan hmin ngan a um sawn ruangah lungawi uh, tiah Jesuh in a ti. Thupuan bung 3 cang 5nak khalah nunnak cauk sungih an hmin nganmi cu ziangtik hmanah phiat an si nawn lo ding, tiah a ti. Filipi bung 4nak cang 3nak khalah ziangtin a ti lehsal ti le cu, Filipi bung 4 cang 3nak ahcun hitin a ti. Cule ka kawn phurpi diktak, nang khal khai unau pawl kha bawm dingin ka lo ngen a si. Anih cun Clement le a dang ka hnaṭuanpi nunnak cazual sungih an hmin nganmi pawl thawn, nunnak cazual sungih an hmin nganmi pawl thawn zumnak in na cohlan leh vete ihsin nang le kei hi vancung member ah kan hmin direct in ngan in a um ci. Pathian ih in ṭuansakmi zumnak Jesuh Khrih keimah misual rundamtu a si ti kan cohlan ih ṭhumawknak kan hman leh vete ihsin a lungawi thlak tukmi cu vancung ramah kan hmin ngan in a um ih hmin an kawh tikah keimah ka um ve ding. Vancung member kan si ti kan sak theinak kha nangmah ih ruangah si loin Pathian Thiang Thlarau ruangah, Thiang Thlarau hna a lo ṭuansaktu le na zumnak thawngin Jesuh Khrih rundamnak hna a lo ṭuansak ruangah, Pa Pathian in a lo timlamsak ruangah nang in kumkhua nunnak na neih theinak, Thiang Thlarau na conak, Pathian fa na sinak a si. Curuangah rundamnak na co ih a fek tuknak cu minung in hnaṭuan an si lo. Na sual thei maw? Sual thei. A si na pianthar hnuah sual pang awla na rundamnak a hlo pem ziah so a hloh ding. Rundamnak cu nangmah ih ṭuanmi si la, felnak in na ngah si sehla cu na fel nawn lo tikah cun na rundamnak cu a hlo sal pei cu. Ziang ruangah? Felnak in na ngahmi a si ruangah, asinain zaangfahnak in na ngahmi a si ruangah na sual bik lai caan le na thianghlim lo lai bik caan le ti theimi na neih lo lai caan le a ral na si lai caan ah si rundamnak hna lo ṭuan sak. Curuangah Matthai bung 16 cang 18nak ahcun Jesuh in, "Hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding," a ti. Jesuh in a dinmi a kawhhran cu mi piangthar zumtu an si. Tuihsun ih nang na kawhhran pawl, na pawl menmen kha vancung ram kainak si lo. Nan pawl pakhat menmen nan um ruangah tlai maw vancung ram kai ding cazin ah reu pang hlah uh law. Nan zaten vancung ram kainak ding hrangah pawl pakhat hman a um lo. Vancung ram kainak ding hrang ih Pathian ih pawl, Pathian ih kawhhran, Khrih kawhhran kan si theinak cu zumnak ih amah a cohlangtu mi piangthar lawnglawng hi Pathian ih kawhhran, Jesuh ih kawhhran, rundamnak a cotu kan si ih cuih a kawhhran cu ziangtin so von pe? Thihnak le mithi khua khal a neh thei lo ding a ti. Ziangahtile hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding a ti tikah khai lungpi a timi kha Petros, Peter si loin Petra, Jesuh Khrih a si. Cuih lungpi parah thihnak le mithi khua hell sang ka nehtu Jesuh par ih kawhhran cu a din ruangah thihnak le hell nehtu Jesuh zarah kumkhua in miluat thihnak le hell nehtu kan si ti hi Baibal Pathian thu in simmi si. Asile sual kan tuah viangvo a poi maw? Pathian cun in siang nawn lo. Amah lawngte sual lo in minung kan sinak kan ralring zet nain kan ralring deuhdeuh kan sual caan hi a tam tuk. Asile na piantharnak kha na rundamnak hi vong hlo duak dih thei pang seh na sual caan ah. Piantharnak hi vei ziangzat a um nan zum? Voi khat lawnglawng a um si. Na dam sung hrangah piantharnak voi khat lawnglawng um. Voi khat tlunah khui tawk khalah piantharnak va hawl nawn hlah. Nu pakhat ih kei voi thum ka piangthar a ti bangin pianthar hi voi khat cia lawnglawng um. Cuih tlun a dang piantharnak um lo. Khai voi khat na pianthar khan kumkhua dai. Amah lawngte lam na pial, lam dik lo na zawh caan ah Bawipa nun a lo sim in a lo zirh ding ih a ṭul a ti sile a lo vua a lo vel pei cu. Bawipa na taksa nunnak khal a ṭul a ti sile a la men pei cu. Sihmanhsehla sual ka tuah hi ka piantharnak rundamnak a hlo lo pam, a poi lo ti phun ih na um asile cu khakhan na pianthar lonak kha a langter. Kuat khat John bung 1 cang 6nak ah kannih cun amah thawn pawlkom awknak kan nei kan ti nain kan tuahmi hmangin sualnak sung ih kan tlanleng ringring a si ahcun kan ruah, kan tuah, kan simmi hmangin misual thuphanper kan si, tiah a ti. Curuangah Pathian hmaika ah zalen in, minung hmaika ah zalen in na piantharnak, sual tuahnak ih ticket ih na hman si ahcun cuih na piantharnak cu a ciangkuang lo tinak si, na pianthar a fuh lo tinak si. Curuangah na piantharnak hi sual tuahnak ding hrangah a si lo. Ngaithiamnak na comi le Khrih thawng ih kumkhua nunnak na co hi lungawi in a mithmai hawl ih nung sawn ding na si hi Pathian thu in fehter lo duhdan khal a si. Curuangah na rundamnak hi voikhat pianthar hmaan ih na pianthar ih kumkhua nunnak neitu na si ahcun sual hlan nunnak si lo, kumkhua nunnak a si. Cuih kumkhua nunnak neitu kan si theinak cu Pa Pathian, Fapa Jesuh Khrih, Thiang Thlarau ih kumkhua rundamnak hna in ṭuansakmi ruangah a si ti hi tuizan caan ah nan hnenah langter ka duh si. Pathian in kan zate hrangah thu mal in sawmsak seh.